Louise Ebrel a zo ganet e Travrin, tal-kichen Karaez e 1932 e bro ar Gavotenn. Mamm Louise Ebrel, Eugénie, unan eus an teir c'hoar Goadeg, a zo bet ganet e 1909. Ar c'hoarezed Goadeg zo bet unan eus brasañ arouez ar revival keltiek e Breizh evit yaouankiz ar bloavezhioù 70. Teir gwir vedette. Une vedette. Moi je dis pas, moi je suis pareil comme ceci. Ah oui, pareil. Pourquoi on dit vedette? Une star, quoi. Pourquoi? Bah, j'ai vu plein d'appareils photo, des Bah, bah, caméras. bah, et alors? Ça veut rien dire, ça, du tout. On change pas la personne, quand même. Hein. Louise zo bet o labourat e pretioù koste Kemper evel servichourez. Hag hi kontant da ganañ e galleg evit ar pratikoù. Moi je suis les verres au fond du café, ta da dim ta da da, j'ai bien trop à faire pour pouvoir rêver. N'eo tra ken er bloavezhioù 80 e krogas Louise da ganañ e brezhoneg. P'he devoa klevet kanerien yaouank o tispakañ kanaouennoù he mamm. E 2006 en em gav Louise da ganañ gant ar strollad punked ar Ramoneurs de Menhir. C'est la démonstration qu'avec nos différences, c'est ça notre force. 40 vloaz war-lerc'h ar c'hoarezed Goadeg eo Louise hag a zo deuet da vezañ ur gwir vedette evit yaouankiz Breizh. Louise? Ah, zel Louise Ebrel. tapiou, zel tapiou zo digouezhet Mont a ra mat? Ya. Ah oui, hein? Bah ya, mont a ra. Ah bah puis moi deux deux ste. On me dit bon bon kaf. Bon kaf, bah, c'est bras, Louis. Press e press in traoù Ah, matre. Ya hat. Souezhet out bet da wel e oa ar c'hoarzhed Goadeg brudet bar vro, quoi. Da zidiat an an dra retiet me goulze me 'meus kant gant mamm. Hein. Ya, bah ya. Me 'meus get o blaen gant me mamm. Hag C'hwi oa fier, fier droch Gant Ya, me mamm, ya. Ya, ya. Hag em eus bet tri pe ber fest-noz ganti eo, quoi, gwell a rez, ya. Ba speiz, eta, moz. Hag me 'wechoù lâre hi din n'eo ket moz 'vel Diwezh Jean-Yves Le Corre lâre din, Louise, j'aimerais bien que tu fasses un CD avec ta mère. Je dis, avec ma mère? Ah ben, je dis, je sais pas. Hein. Mais si, ce serait bien. Téléphone. Oh, mais là, dezhi mamm, me un tammig an zod, quoi. Hein. Ah, mamm, petra zo du bet ar zo klañv pe... Non, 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 am zo lavar, la hi dit. Ah ya, mais la dezhi peseurt lavar zo, nan. Me zo mont d'ober un disk. Ah bon? He ya, nan la din Jean-Yves Le Scorn, neus lec'h da daou ober un disk, ya. Se me lâre dezhi, penn-vernen han bet gomañs, benn lun la hi din. An dra oa da Diana. Ah ya. Ya, ya. Ha bet da enrollañ an disk Ben diouzhtu d'al lun, lun. me lâre dezhi. Ya, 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 me, me lâre dezhi n'eus ket get tamm répétition bet, n'eus ket def da répétition pe bet de gant. Une longère. Ya. Amos. Ha mamm eo kafar bez gwell am dimp amañ. Koulz an oa sal az. A oa met bar penn all. Ha zo a oa chimina. A oa lak tout an traoù micro ha tout. Ha mim gane mont diwezh. A oa lâret deomp, faut ket dar kaozeal, hein, Eugénie. Eugénie, faut ket dar kaozeal. Bon, commence. Allez. Bon, ça va là. Et, on va s'aider. C'était bon. Après, ha me mamm kaozeet un tammig, mamm 'na kaozeet. Eugénie, n'eus ket droit de gaozeal. Jusqu'en Jusqu'en, mais Peseurt mont en gwil a gaozean. Dam ton nan vetra dibi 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 dam ton nan vetra dibi da Dam ton nan tra dibi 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 dam ton nan tra tra dibi dibi da da dul bam ten nan tra dibi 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 dul bam ten nan tra dibi da dul bam ten nan tra dibi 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 dul bam ten nan tra dibi da. Petra eo ar werzenn a blij deoc'h ar muiañ? Ah ben biz zo re vrav, hein. Ah bah ya. Ya. Est-ce qu'il rentre quand a un, eh? Mais c'hoarvez a gwall e gant e c'houze, mais hennezh eus ça, quoi. Ya. Déjà, déjà, mes ankouenez, déjà, commence à hi gwell rez, hein. Dont ran kozh. Ya, ya, ya. Hi lâre Ti Liza zo plac'hig ruz dous koant. Vel ton ele. ton aile. Ha bremañ hiziv an deiz, da skouer, mout o kanañ gant paotr deus Korsika. Ya. An ar strollad Dremmwel. Ar strollad deus Kemper, ma, Ya, ya. Kepel. Ya, ya. Non, non. Voilà, dim Louise kan hag Ar strollad fest-noz, hein, Dremmwel. Ya, mais hem an dram zo... Concert. Concert, quoi. Ya, ya. Concert vo get zo un Corse, là, din. Un Corse, me l'a Allez, donc. Beata Fontanella di San Pe a sua acqua fresca senza soli. Me 'meus afer deus an dras. Ah ya. Me, me zo skuizh am bardier. Ya. Ha goude-se pe ven aet war al leur na tout, men a skuizh diouzhtu. Ober a vad deoc'h, quoi. Ya, men skuizh mod ebet, quoi, je le reste. Ya, me 'meus afer de gan. Me, me ta zo d'am dimp. Allez, digwelomp. Oh, digwelomp déjà. Hein. Kreiz-kêr Kemper. Ah, brav eo attends. Dirak an iliz-veur. Amzer kalz dud, hein. Allez, me zo da zigeriñ an nor dit. Oh ya, digor an nor din had gaska. Hein? Allez. Brav eo amzer memes tra. Itron Louise Ebrel. Ya, o amzer tud hat, hein. Amzer tud, ya. Ya, hat, hein. Ha brav an amzer ouzhpenn. Ma direk a... Intron Izelveur, am dim, quoi. Tokarn? Ya, an den me dok. Ba ya. Ya. Gwelloc'h Allez. vo. Ah, Ha ni 'meus da gaozeal rock'n'roll brem. a rock'n'roll. Les Ramoneurs de Menhir. Ah ya, ya, ya. Dont rez? Ya, allez, dom, nan. Allez, domp dezhi. En vélo moteur. Je n'ai jamais mal au cœur, j'ai la roue avant qui lutte contre le vent. Et le moteur fait teuf teuf. Il fait encore teuf teuf teuf. Ah, ya, bravo, hein. Ah, bravo eo. Ya, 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 Me, bravo. Louise, me 'meus c'hoant goût an dra memes tra. Ya, Puis allez. me zo bet souezhet, hein, gant un istor les Ramoneurs de Menhir. Penaos ta ur plac'h vel dout zo en em gavet gant punket mosse. Ma me zo memes mod vel ar Te zo ramoneur, punk. hein, me zo punk, me zo punk, gwell hein. Peus ket blev mouk c'hoazh, hein. Non, me don rei, don rei. Bon, Ya, kont ya. din an istor neuze. Mais, mais me zo bet, me an vez mat e rigor an Richard Bévillon. Ya, son Ah, er c'était binoù kozh a bombard. Ya, a rest meus duel ba fest-noz, quoi. Setu hen goul ganin, gant oa kontent don... Hein? Na ket la din me rie noir, non, hein. Hag am nek an dra zo war, hag oan bet gant de, de Paris, o fest-noz ba Paris, Ya. ha meus duel, na evo c'hoari la grosse caisse, ba, ba, war nan eus gant les muscles jonches zo hon o tin, hein. Alors Louis, tu chantes avec les berrues maintenant? Ja, pa ma hem pont din am dim Mais j'en dis oa ri modal quoi. Ya. Hag ouzé oan parti pa kemp am dim delan oa oan nan astis. Alors Louise, tu chantes avec les berruriers noirs maintenant? Je suis pas la fois arrive garem causer din amos quoi. Ah, peut me jeune dra war masque à gaz gat ah mais là, je chanterai pas avec ça sûr. Ah non. Sauvaget, quoi. Ah ya ya, mais là avec kaon gat tro amos même stra. Ah, ah deux jours sin du stud eus me mamm. Ah bon? Mais là, ma belle me mamm dra ma là. Miz. Ya, miz, ouais, mais Ah, setu, me là, des rigors, oh, mais zo clown, me là, dom, di kap don, ya, fall von nom, ça dit, ma, même stra, la reine de mejon, mais peut-être un mic. Oh, mon ran, même stra, quoi. Allez. Ah, bah, bah, norin. Ya, ba Taverne, festival. taverne du roi Ah, Morvan. Morvan, ya. Ba, au place brau, Yeah. Ben fin, me meus duel petra, me là, tout de rem, zo deux dam bim. Ouais, tu te bac, pack de bière, paf, ne pose rien, on en six. Voilà, tu deux d'assises, hein. Le chou, quoi. Ya, hag c'est bon, on commence tes gants, là, Mais tout à pas jeu. qui crie de répétition, là, Non, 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 avec Nitra non, tout. non, nitra tout, paix. Le choc générationnel est très intéressant ce soir. Louise Ebra, j'avais déjà vu, j'avais déjà vu les deux. Et là, c'est, les deux réunis, c'est vraiment excellent, quoi. Mais Delphine est sympa, quoi. Ya, ya, tout sympa. Mais gouze 'meus deuet Loran Ya. deus Ar taol. c'haner, quoi. Bet er Beru, just war. Ya. Ah non, il avait c'hoari gitar. Gitar hag botar. Ah oa eñ fastin deus taol Ya. am eus, quoi. Eh ben, me la me soñj hem, hem pe vez son non, n'eo différent so pe vez eñ ober Par musique muzik vel pe ma eñ e hen kozil Ya. ganeoc'h. N'eo ket ken droch aze al loen. Ah non, non, just oer gwir eñ ober an traoù. Mais là, ben, mon vieux, mais là, hem, hem hadouir. Me soñj du eñ on tan foll am eus, quoi. Ya, ya. Non, non. La magie dans laquelle tout s'est emboîté naturellement. Tu vois, j'en parle, j'ai les poils qui font schlock. C'est direct, c'est de la magie. Elle, elle apparaît avec nous comme une petite fée, quoi. Allez, dans le fond de la salle là-bas, j'aimerais bien que ça bouge, hein. Hop, hop, hop. Ha tout ar re yaouank tet evel hañ. Ah ben ya. N'eo ket ar re gozh tet evel hañ, ar Non, re tombé. yaouank tet evel hañ, quoi. Et c'est zo plijus sur war gwelet tud Ya, yaouank. ya, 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 je choix. Ha pe me tap, allez, Tout tap ar dans les mains, génération tout va- du drap, pe ran a tout du Ah, drap, ya. quoi, gwell rez. Tout du mesket, quoi. Ya, tout du mesket, bep ya, seurt. ya. Plij ra din ober mos, quoi, gwell rez. Eh ben Louise, Ya. merci bras roas. Ah, ya. Ez on da gemer ar martan, hein. Ah, ya. Ba ya, daout din distrei bargir. Oh. Ah, ba ya, siwazh din. Ur blijadur eo bet c'hoazh. Ya. Hein? Ha me zo hont de, ba nan, me o daou Ba, di mont droit. a dire, quoi. Ya. Mais me non ket gwall bell, hein. Non, n'out ket. Non, C'est me zo pareil, là eus un gant tamm ar pat c'horn. a-raok mont kuit. Ha do, matresse n'eur to dou, tu comptes, pe sentit du, matresse vo tu comptes. Ah, un tamm barbe. Ya, matresse daou din houl la dent, me zo korn gant ramoneux, hag ul rez mont du, tu vois, ul rez. Ya. Merci, Louise. Netra, ben, hag gasa. Allez, Ja, journée. da zo an din. Allez, Louise, kedo. Allez. J'en ai un kuit. Oh là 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 là, gwell rez. Tor e heñ e gouk, bai.